সেই আজ থেকে প্রায় 1203 সালে সেই আকিয়াবে গিয়ে তারা ইসলাম প্রচার করেছিলেন। সেই আরাকানের নাম রোহাং রেখেছিলেন তারা, এবং সেই রোহাং থেকে রোহিঙ্গা জাতির উৎপত্তি। সেই 1732 সালে আরাকানে যে আমাদের সেখানে যে 14 জন রাজা ছিল, তার মধ্যে পঞ্চম রাজা তাহাতি ছিলেন মুসলমান। এবং তাদেরকে যত দ্রুত সম্ভব সেই দেশে প্রত্যাবর্তনের ব্যবস্থা করার জন্য মাননীয় স্পিকার, আপনার কাছে জোর দাবি জানাচ্ছি। আমি এখন মাননীয় সদস্য জনাব সাইমুম সরোয়ার কমল, 296, কক্সবাজার 3, আপনার সময় 5 মিনিট। রোহিঙ্গা কক্সবাজারের সবচেয়ে এবং বাংলাদেশের সবচেয়ে স্পর্শকাতর বিষয় এখন রোহিঙ্গা। রোহিঙ্গাদেরকে আমরা প্রত্যাবর্তনের জন্য মাননীয় প্রধানমন্ত্রী জাতিসংঘে উত্থাপন করেছেন। যত দ্রুত সম্ভব বিদেশি রাষ্ট্রগুলোর কাছে আমাদের একান্ত আবেদন থাকবে রোহিঙ্গাগুলোকে প্রত্যাবর্তন করার। এই রোহিঙ্গাগুলো, তাদের সেখানে অধিকার রয়েছে। মিয়ানমারের একটা বিবৃতি, আমরা সকলেই অবাক হয়ে যাই। মিয়ানমার বলতে চায়, মিয়ানমারের তারা নাকি এফার্ট রেখে গিয়েছেন। অথচ ইতিহাস কি বলেন? ইতিহাস বলেন, আমার নবীজি হযরত মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের নির্দেশে হযরত ইবনে উসমান ইবনে আফফান সেখানে আবিসিনিয়ায় গিয়েছিল, যখন মক্কায় বেঁচে থাকা কষ্টকর হয়ে গিয়েছিল। 83 জন সাহাবী নিয়ে সেই আবিসিনিয়ার সেখানকার রাজা নাজ্জাশী একটা নৌকা দিয়েছিলেন, সেই নৌকায় করে তারা কেরল বন্দর হয়ে, মালয় বন্দর হয়ে আকিয়াবে চলে গিয়েছিলেন চট্টগ্রাম হয়ে। এবং আমরা দেখি জনশ্রুতি রয়েছে, এজিদ বাহিনীর অত্যাচার থেকে রক্ষা পাওয়ার জন্য সেখানে আমাদের হযরত আলীর বংশধরেরা আকিয়াবে গিয়ে বসতি স্থাপন করেছিলেন। আমরা দেখি সেই ইতিহাস বলে, সাংবাদিক হিট্টু, ঐতিহাসিক হিট্টু বলেছিলেন, আফগানিস্তান থেকে, আফগানিস্তানের রোহা প্রদেশ থেকে যখন সেই ইখতিয়ার উদ্দিন মোহাম্মদ বিন বখতিয়ার খলজির নির্দেশে ইসলাম প্রচার করার জন্য রোহা প্রদেশ থেকে অসংখ্য মানুষ সেই আকিয়াবে গিয়েছিলেন, সেইটি হচ্ছে সেই আজ থেকে প্রায় 1203 সালে সেই আকিয়াবে গিয়ে তারা ইসলাম প্রচার করেছিলেন। সেই আরাকানের নাম রোহাং রেখেছিলেন তারা, এবং সেই রোহাং থেকে রোহিঙ্গা জাতির উৎপত্তি। আমরা দেখি 1400 সালের দিকে যে মোয়াং রাজবংশ সেখানে সৃষ্টি হয়েছিল, সেই মোয়াং রাজবংশের সুলাইমান শেখের নেতৃত্বে যে 11, আজকে আমরা দেখি সেই 1732 সালে আরাকানে যে আমাদের সেখানে যে 14 জন রাজা ছিল, তার মধ্যে পঞ্চম রাজা তাহাতি ছিলেন মুসলমান। এইভাবে হাজার বছরের সেখানে নিদর্শন রয়েছে। এইভাবে হাজার বছরের মানুষদেরকে আজকে বাংলাদেশে যে আনা হয়েছে, এর বিরুদ্ধে সকলকে কিন্তু তাদেরকে যত দ্রুত সম্ভব সেই দেশে প্রত্যাবর্তনের ব্যবস্থা করার জন্য মাননীয় স্পিকার, আপনার কাছে জোর দাবি জানাচ্ছি। Onora Rohingyar átiyar dóijje de party zetará asé, ítarare ki support goró náki no goró? Goille goró, no goille no goró, yián honó tor hotá no. Kintu fottí uggwá Rohingyattu e hotágan buzí fara foribó de ki hoilé, átiyar adóijja Rohingyar hók hoó de yián honódin faibó nái. Zetará niki mone goré átiyar adóijja Rohingyar hók faibó, ítara hók edde ar gulami, e ciz duniyanor forók gorí no fare. Ar átiyar dóijje de añárar party zetará asé, ítara ze hóraf ham goijjé, zeilla zeilla endilla Rohingyar interestor hélaf ham ókkol goijjé, ín beggín document goijjé asé maincóttun. Zetará support goró, ítara yíanore ignore gorí no faribá. E group ibá endilla ham, endilla hóraf ham goijjé, ibár foundation endilla thík nái hoó de, ín beggín maincóttu evidence proof goijjé asé, ín collect goijjé asé, ínore honóttu ki gorí no faribá, deny gorí no faribá, endilla asé. Ar zetará support no goró de asó, no goró, thík asé, problem nái. Kintu ede Rohingya átiyar dóijje de party bútor endilla endilla añárar Rohingya báiyain ókkol asé, zetará nizor dile zane, nizor koumolla bóliyoré, nizor zan dibolla bóliyoré, sóiyi dile Arkanor zaiyóre mura mura zore zore bízedde, mura mura duñredde, endilla báiyain eçé asé. Ítara WFP r ration háiye kemot boite farito. Yián ki gorá foribó, nizottú yián acknowledge gorá foribó. Ítarar un accept no goró. Kintu iín ki gorá foribó, acknowledge gorá foribó, endilla báiyain, añárar báiyain eçé bútor asé. Toi añárattún endilla honókkan step no lon sa, ziyánor duara honókkan endilla kessú no gorón sa, ziyánor duara añára fura Rohingyar nam hóraf ó. Yárfore zetará support goró de asó, añárar átiyar dóijje de party ókkolore, onoráttu hokkán ham félai fela foribó. Ek nombor mazé óilde Facebookot, yátoba giya Twitter, endilla social media ókkolor mazé fake account banai banai gail di félai di fela foribó. Gail dile no sine tuáñre, kintu añáttu dujjir faáti ibáre represent gorí hotá hoó de hotá. Maincóre honótto gail diyóre, tók diyóre, maincóre ki convince gorí no fare. Ín félai dógoi, endilla ín félai dógoi. Gail de din de, gail don mani to fake account uggwá kúliyóre maincóre duruma gail don mani to hoóidde, añí gail di diyan, añí accept no gorí ne, etolla fake account loi gail di de. Challenge goró, giya nizor profile loiyóre aiyó, nizor identity loiyóre aiyó, aiyí bade maincóre convince goró. Yián óilde hotá. Fake account loi aiyóre maincóre gail di, maincóre gail di convince gorí no fariba to, gail diyóre aró maincór mind, aró endilla Rohingya ókkolor mind ki gorí zaiboi de. Endilla añáttu zodi group inor uttú ín manúic endilla hóraf de. Eçé háttu manúic beggún hóraf de. En hoiyé mind aró ki ói zaibo de, change ói zaibo de. Ótolla onorattú félai di féla foribó. Ar zetará niki support no goró de asó, onorattú necessary steps ókkol dowa foribó. Kiyólla añárar átiyar sára añárar cánti nái, añárar hók nái. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kera giyón, ekzon duizon illa zaiban, zen tuáñrare hámla gorí no fare, tuáñrare tún faida gorí no fare endilla. Sób bái bái mati fúni no fare, zulum goijjé de, icáratte faní háiyum buli en goddé. Ónora buzit faribán, biri sairé buzit faribán, hondilla zulum ókkol goijjé de nan. Tiañ lonor fore rastar saide félai di giyói. Hás gorí Ruáingattú lodde no, Bangalittúno endilla cúzug faiyé engori kidnap goré, ze bái báre ónora dekór, ubaiyó Bangali uggwá bái. Foroborti nan buzá giyé de ibar icára loiyóre ibar leká, lekíyore address diyóre, muke de tuáñra hoi no farer, address diyóre lekí diyóre. Tettolla hoóidde, hás gorí 1 macor bútore, 2 macor bútore Ruáinga hodin bicí kidnap óiye. Hás gorí añárar Dhákottún tinnúa bái bicí nahét goribor bútore zulum gorí tiañ loiyé de, hás gorí añí nize zani. Céc forzonto tiañ lonor fore cámela besi félai, untu 1 bosór foijjé. Tolla hoóidde, zetará kidnap goré tará Allar Rosul hodin ek kalim no siné, tará moribó de no, tará to ek kalim kiyal nai. Tolla onora zehón mikká zaite bicí uciyar gorí zaiban, sáti loi zaiban, eka sófor goitté bicí báfi sinta goríban. Foroborti zen háliga zoddur illa bifot onorattún óit fare. Ar video bái zeddur faro eddur share goríba, zar hañsé giyé tete share goríba. Zen illa musibotottún añára fottí uggwá bái basi faro fán. Sób bái mati no farer, icára to hoódde beggún. Háre afsus. Video céc forzonto saiban, céc forzonto soódde tákile onora buzit faribán de. Ar video beci share goríban. Illa honó ekkán durgótona óile añára ekbar ekbar sai no táikkum, ekbar ekbar morot gorí. Zeddur fari eddur. Só báiyore maite maite báiye ekkalin abas kúli no farer. Beggún icárate buzar de. Uggwá uggwá Bangali bái. Te Bangali forzonto goródde tákile añára Rohingya hon manúic óilam. Te añára to hámica illa golot kam añára dóra hái zaigói, hás gorí beci bák 100 ottú 99% Rohingya kidnap ódde Bangali ek házon asé de. Te añárattú beci bar mikká zaite beci safety loiyóre nizoré basi fare de endilla solafira gora foribó. Yián beci kiyal rakón foribó. Zen illa kidnap óre inore dórit faijjó de óile beci dobor cíkka don foribó. Zene te ekbar zonom no, 1000 bar zonom ónor fore kidnap goitte báfa foribó tattún. Video beci share goríban, ar zon saibálla cúruk goríban. Assalamu alaikum warahmatullah.